Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Hadirin wal hadirat, syedara-syedara kaum muslimin wal muslimat, syedara-syedara lôn banmandum di lam panah rahimakumullah. Mari senantiasa geutanyoe tapujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah nyang Maha Kuasa, nyang tabe-tabe geulimpahkan rahmat dan nikmat keupada geutanyoe banmandum. Mudah-mudahan deungon rahmat dan nikmat nyang geubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe pakai, geutanyoe manfaatkan, geutanyoe pergunakan untuk mencapai tujuan kehidupan nyang teupeutée jih, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana geupeujeuet jin dan manusia oleh Allah keucuali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan deungon keimanan, ketaatan, geutanyoe banmandum akan meurumpok akhé nyang paleng gét, wal aqibatu lil muttaqin. Akhé nyang paleng gét yaitu takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dijelaskan oleh Allah, Allah sudah menjelaskan dalam Al-Quran, dalam kehidupan umat Islam hana berbeda kasta, hana berbeda kelompok, hana berbeda tingkat. Walaupun dalam dunia na kaya, na gasien, na macam-macam, tapi dalam pandangan Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Dimulai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dijelaskan, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakari wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Sudah sunnatullah, ka meuheuet droe geuh Allah geupeujeuet manusia agam dan inong, laki-laki dan perempuan. Kemudian Allah geupeujeuet manusia geusebarkan di muka bumoe bersuku-suku, berkaum-kaum, berpuak-puak. Nyan sunnatullah. Geutanyoe nyang malam nyoe lahé sebagai ureuëng lam panah, nyan meuheuet Allah Subhanahu wa Ta'ala ka meuheuet geutanyoe. Na gob nyang lahé jeuet ureuëng Jawa, nyan meuheuet Allah ka meuheuet ureuëng nyan. Nyang jeuet ureuëng Batak, nyan meuheuet Allah ka meuheuet ureuëng nyan. Hana meuteudroe geutanyoe watée lahé harôh talakée lahé bak rahim toe. Toe nyang jeuet keu yah geutanyoe dan menjadi suku apa. Banmandum sunnatullah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, jamaah rahimakumullah, tugas geutanyoe nyang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah hana laén untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang dibacakan oleh qari bunoe, sebagian dari surah Ali Imran, Yang pertama, وأطيعوا الله ورسوله لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Taatlah kepada Allah dan Rasul, geutanyoe banmandum akan meurumpok rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe manusia nyoe geupeujeuet lé Allah, وخلق الإنسان ضعيفا. Tabandeng keumampuan geutanyoe deungon keumampuan Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe manusia paleng khèe, paleng leumoh, paleng dhaif, وخلق الإنسان ضعيفا. Oleh karena nyan dalam kehidupan nyoe na salah, na cupa, na irang, na irot, na dosa, Allah perintahkan, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. Bersegera kepada pengampunan di Tuhanmu. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Wahai ureueng nyang beriman, bertaubatlah kepada Allah dengan sebenar-benar taubat. وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegera kepada surga Allah yang luasnya seluas langit dan bumi. Wallahu a'lam, pane beh luwah langét, pane beh luwah bumoe. Tapi syurga nyang geupeujeuet oleh Allah, أعدت للمتقين, geupeujeuet lé Allah kepada ureueng nyang bertakwa kepada Allah. Dan ureueng nyang berpuasa menciptakan karakter manusia, لعلكم تتقون. Menciptakan manusia bertakwa, ureueng bertakwa, أعدت للمتقين. Akan meurumpok syurga di Allah Subhanahu wa Taala. Pakriban ureueng bertakwa geupeugah lé Allah bak ayat nyoe, nyang geubacakan oleh qari bunoe ananda geutanyoe. Yang pertama, الذين ينفقون في السراء والضراء. Adalah ureueng-ureueng nyang berinfak, memberi kontribusi, berperan serta, وتعاونوا على البر والتقوى. Nyoe nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Berlomba-lomba dari kebajikan dan takwa. فاستبقوا الخيرات. Jadi berinfak, teumasok acara-acara lagèe saboh salah saboh upaya geutanyoe untuk membinakan kader-kader aneuk-aneuk geutanyoe, penerus-penerus generasi Islami. Ahli berinfak jamaah rahimakumullah, geutekankan oleh Allah, "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس." Geutanyoe manusia hanjeuet benci-benci, hanjeuet beungèh, hanjeuet dendam, dan mudah tapeumeu'ah ureueng laén. Makanya jamaah rahimakumullah, geutanyoe cukup bahagia na acara lagèe nyoe. Lagèe lôn peugah baroekon, deungon kebersamaan. وتعاونوا على البر والتقوى. Tolong menolong dalam kebajikan dan takwa. Meunyoe keu likot lôn peugah contoh jih, meunyoe khanuri bak ureueng inong, nyang peujeuet panyang tayue jak ceuet ôn, nyang paneuk teumbon tayue péh capli, nyang brat punyueng yue adèe teupông, nyang meuta rabon bak ulèe jeuti. Khanuri bèrèh urusan. Nyan meunyoe awak teupé moto bos, nyan tugaih jih. Di tugaih teupé moto idéh di plueng beurata. Tugaih keuneuk watèe daték jaga ganja. Tugaih cincu peudeupa buku bèk salah kira. Tugaih peunumpang jaga barang bèk beutuka. Tugaih toke watèe akhé rugoe geulaba. Jadi banmandum bersama-sama. Teuma meunyoe bunoe watèe Teungku Imum Meuhdi mungken cah bacut, lôn kadang nyan kai cah beu teudeh. Nyan teudeh that. Meunyoe untuk lam panah bukan diakui di Indapri, lam panah nyoe asabiah kekeluargaan cukup tinggi. Ureueng meukawen toe-toe, rumoh toe-toe, kekeluargaan cukup tinggi. Kana bak meusak situ, kana brok teuliat toe. Tapi pakon ék lagèe nyoe. Tapi nyan hana aneh. Setiap masa, setiap dia pun tetap nyan lagèe nyan saboh. Contoh meunyoe geutanyoe ureueng peulara leumo, nyoe lôn peugah contoh. Ureueng peulara leumo, nyan na aneuk leumo saboh biasa nyan, nyan cit leumo keutai punggong na. Na kiban leumo keutai punggong, taparoh lam ueh leumo. Nyan sampai tatong rok baru meumbok-mbok luwa droe. Jadi, upan tapuhom nyang ka mbok-mbok luwa droe, nyang bunoe di teuma lawu hai teuma. Sini aja aneuk pèe keutai punggong saboh boh. Jadi, maka jih geupeugah oleh Allah Subhanahu wa Taala, "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر." Jadi, ureueng mukmin, ureueng inong dan ureueng agam satu kelompok dan kelompok yang lain tolong menolong. Untuk peue? Menyuruh kepada kebajikan, mencegah kepada kemungkaran. Jadi, nyan hana aneh. Setiap kelompok masyarakat tetap na lagèe nyan. Penghambat. Jadi, makanya watèe awai dalam peugah khutbah, pakriban ureueng-ureueng nyang menghalangi kebajikan dan mencegah, menghalangi kebajikan dan menyuruh kepada kemungkaran. Nyan cit habéh galak. Nyan cit ka na ata nyan. Maka jih harôh deungon cara, deungon arif, deungon bijaksana, pakriban geutanyoe tangani. Kadang-kadang memang na peukaté manusia nyang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa minan nasi may yu'jibuka qauluhu fil hayatid dunya wa yushidullaha ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam." Jadi akan takalon di muka bumoe Allah ureuëng nyang bak peugah haba yah yue that. Ide beureukat jeuet. Bak buet nyang payah. "Wa yushidullaha ala ma fi qalbi," bersumpah dengan hati yang dalam. Padahai pembangkang-pembangkang Allah, penentang-penentang yang paling keras. Malah meunyoe tanyoe kheun adalah meupeugah apa ka payah. Rupa jih peugah haba payah cit. Meunyoe peugah haba lagée lôn peugah, cukup hék ulée ka. Teuma meunyoe peugah haba broh-broh doh mangat. Taproh teukra bak keudè kupi, tapéh-péh dada, meukoto jih, tapi meunyoe peugah haba nyang beutôi payah. Lôn han tem dikeusép uta lôn kota nyoe. Turo kadang trok peugah payah ceramah. Maka jih meunyoe teupeugah haba, "Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Wahai ureuëng nyang beriman, bertakwalah kepada Allah, peugah haba nyang beutôi, nyang payah. Ada awak nyan dia cukup payah bah. Meunyoe tadeungoe bak keudè kupi, papan dudoe meutumpôk nyan, hai teumé peugah haba gob. Keupak reupuk lah peugah haba. Tayue teuba ureuëng nyan, tayue bang mantong payah angkat tangan. Tayue bang mantong payah gerak jaroe. Nyan meunyoe bak peugah haba abéh. Nyan han tem kupi, han tem watée abéh. Nyoe bak peugah haba po cakra. Tapi pada saat geutanyoe berbicara yang benar, nyoe ka meukarat. Nyoe ka tapeugah kuburan, peugah bak droe. Lôn peungalaman that salah saboh contoh lôn peugah, lôn dari thon 2000 masa almarhum Teungku Aminullah. Panitia pernikahan di Masjid Abu Idaburi. Cukup ramé ka ureuëng menikah watée lahé wali dua kalimat syahadat, di peue nyang ôk raya that. Dua kalimat syahadat laju. Nyoe bèk neupiké droe, hana mungken keunyataan. Nyoe pangkah yue that nyoe. Nyoe jamaah rahimakumullah. Jadi nyoe nyang geutanyoe lakukan adalah teumasok nyang malam nyoe memang hana sunnah geucontohkan oleh Rasulullah. Tapi geutanyoe harôh tapahami dalam menjalankan kehidupan geutanyoe, nyang pertama geutanyoe berpedoman kepada Al-Quranul Karim. Nyang keudua sunnah Nabi. Nyang keulhèe na ijtihad para ulama. Hasil ijtihad lahirnya ijma, lahirnya qiyas. Kemudian di nyan na maslahah mursalah, sesuatu yang dilakukan untuk mendapatkan kemaslahatan. Termasuk acara malam nyoe. Menggapai kemaslahatan. Na istishab, na istihsan. Teuma meunyoe bagi nyang anti, bagi nyang ureuëng kulét uteuen pih luwah bak teumalah dawa pih raya. Nyan hana aneh. Cit kana jih tanya. Oleh karenanya jamaah rahimakumullah, nyang beda hireuen meunyoe hana lagèe nyan hana tantangan. Oleh karenanya malam nyoe karena nyoe na acara banyak mantong, lôn meunyoe mampu insya Allah beuteudeungoe jeuem mantong. Jadi jamaah rahimakumullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Isra ayat ke-9, "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshirul mu'minin alladzina ya'maluna shalihati anna lahum ajran kabira." Sesungguhnya Al-Quran nyang geupeutôi oleh Allah sebagai petunjuk dan pembawa kabar gembira. Jadi Al-Quran jak ba haba mangat. Jadi Al-Quran nyoe nyang beutôi-beutôi haba mangat. Geutanyoe tabe korban haba mangat. Geutanyoe tabe keunoe teulik mita baru. Korban haba mangat. Nyoe Al-Quran nyang haba mangat. Membawa kabar gembira bagi ureuëng nyang beriman dan beramal saleh bahwa pahala nyang paleng rayeuk di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya jamaah rahimakumullah, uroe nyoe payah harôh upaya maksimal. Nyoe geutanyoe ka tuha-tuha nyoe, nyoe tingkat droe mantong geudeungoe lé awak cukup meuteuga awak ceuramah. Tapi lôn kadang-kadang taboh ayat lhèe uroe goh ék hafai. Dum nan jo ka ulée geutanyoe. Jadi maka jih aneuk-aneuk geutanyoe tapeudayakan. Tapeudayakan. Teupeutée jih uroe nyoe nyang neupeugah lé awak droe keugiatan Gema Ramadan nyoe mantong buet cilek-cilek. Meunyoe tapike tantangan uroe nyoe, walaupun na nyang ureuëng anti, nyoe buet cilek-cilek. Teupeutée jih uroe nyoe meunyoe ide lôn keuchik banmandum lam panah nyoe harôh pakat. Watée jitamong bulan Ramadan, aneuk tanyoe nyang memang hana keugiatan sikula tingkat SMP, paleng kureueng tingkat SMA, karantina bak masjid mandum. Peue ka peupah tajwid, peue ka setoran hafiz, uroe nyoe lôn peugah bak awak droe, lôn dari Banda Aceh ka trok u Teuli ka. Lôn jak-jak teulama bulan Ramadan. Peue nyang lôn aneuk tanyoe? Tingkat SMP, tingkat SMA uroe nyoe, hana bak masjid, hana jak taraweh. Nyang na lé peue? Rata-rata ngon game. Oh, jeuet neupeugah bak Android, bak HP lagée nyoe na Al-Quran. Toh bisa buktikan aneuk geutanyoe dibaca Al-Quran bak HP. Meunyoe aneuk nyoe dikeu baca Al-Quran bak HP, dua uroe saboh ayat, ka jeuet keu hafiz. Tapi ladée ngon game meupurong-purong. Nyoe nyang lôn cuba takarantina. Peue peugah beutôi. Nyoe di yah ngon aneuk kadang-kadang ka sabé pèk. Na lom nyang boh bacut hana jiteuleubeh aneuk. Beutama, beuadé yah ngon aneuk. Hana jiteuleubeh. Jadi meunyoe basa Aceh, yah ngon aneuk beukiban, ie rhom beutôi teumpo, ngon teumpo tarhom jih ngon bada. Ie rhom beutôi ngon bajoe tarhom jih ngon luwa, beutantu. Nyoe jamaah rahimakumullah. Cukup tasayangkan tantangan ke depan. Oleh karenanya, maka jih kehancuran-kehancuran di muka bumoe uroe nyoe, meunyoe lôn peugah perbandingan bak awak droen, nyoe meunyoe na awak nyang kon Islam. Meunyoe bahasa indah jinoe non-muslim, ka jikheun kafé. Harôh non-muslim, padahai taban cit. Noe, canoe. Jadi, meunyoe dikalon awak nyan, ban dipeugah ideungoe ka na teumasok di Indonesia terutama ureueng Islam paleng rayeuk, paleng mayoritas, paleng ramé. Meunyoe dikalon Islam bak ureueng Islam, awak gob mandum ragu uroe nyoe. Ban dipeugah Islam agama nyang sempurna. Ban dikalon ureueng Islam, di awak nyang kon Islam, peue uroe Sabtu, peue uroe Jumat, peue uroe Minggu, na watèe teutentu na ibadah. Jeulaih agama awak nyan. Tapi bèk kalon ureueng Islam, na meusaboh watèe hana ibadah, maka hana jeulaih ureueng Islam. Hana jeulaih. Uroe Jumat hana ibadah, di awak jih hana ibadah uroe Minggu, di ureueng nyan uroe Jumat hana ibadah. Jadi, keusempurnaan Islam hana teumpat meunyoe kalon bak ureueng. Awak nyan hana kalon Al-Quran dan hadis. Nyang dikalon ureueng Islam. Kalian hablum minan nas, geupeugah agama paleng sempurna Islam. Nyang peugah paké cit ureueng Islam tuan teupeu. Inoe sekian banyak lôn peugah ureueng NGO, LSM luwa nanggroe pemerhati lingkungan. Ipeugah Islam paleng sempurna menjaga lingkungan. Ikalon ureueng Islam keu buah kacau ureueng teupeu. Awak kafé jak jaga lingkungan, maka jih diragukan kualitas ureueng Islam uroe nyoe deungon agama sendiri. Maka jih salah saboh nyang dijelaskan oleh Allah bak surah Muhammad, "Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Peue kah awak kah nyoe meunyoe geubri mandat, wewenang, keukuasaan oleh Allah? Peue nyoe peunguasa di muka bumoe? Nyoe. "Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah." Allah mempersaksikan kepada malaikat bahwa manusia nyoe sebagai khalifah di muka bumoe. Kon malaikat, kon jin, tapi manusia. "Huwa ansya'akum minal ardi wasta'marakum." Manusia geupeujeuet oleh Allah dari tanoh dan untuk memakmurkan bumoe Allah. Tahubungkan dengan surah Muhammad bunoe. "Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum." Apabila geujok keukuasaan keumampuan bak manusia, bak manusia nyoe dipeugét keurusakan di muka bumoe dan memutuskan hubungan silaturahmi. Ureueng gadôh meupaké, ureueng gadôh meucam, ureueng gadôh meubeungéh, ureueng gadôh peugét keurusakan. Boh ka tapeugah bak awak droe, tapeugah hayeue that ureueng Islam. Bèk tapeugah nyang laén, broh mantong he teujaga. Nyan pat hayeue ureueng Islam. Nyoe tagoe awak droe, nyoe tagoe lôn keudeh habéh geulôn peugah geu likot, inoe ka lagèe tot lom. Nyan beudôh awak meupadum tiek broh lalu gergasi. Meukeumau teunyeue, awak teunyeue pih tiek broh lalu gergasi. Meukeumau ureueng kih, ureueng kih tiek broh lalu gergasi. Nyan awak teunyeue bri keng tueng keudeh. Nyan ka beutôi, that peurangui awak nyoe, ata penting lé droe. Nyan neupeugah jinoe meunyoe inoe neujak malam mantong, nyan bak titi indak budi nyan meubecak moto lam krueng mandum broh. Ma padum nyan utak ureueng Islam ureueng. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Allah, "Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika allazina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum." Dan ureueng nyang lagèe nyan geulaknat lé Allah, geupeubuta mata, geupeutulô geulinyueng. Nyang ka jikheun lé pri batat teuma. Lagèe meuruwa, tajeuet meuruwa. Meunyoe nèk lé nèk lôn, meunyoe nèk lé nèk lôn. Pakon buta dulu. "Afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha?" Peue kah awak kah nyoe hana ka peulajari, hana ka tadabbur, hana ka beuet Al-Qur'an, atawa até ka teugunci, ka kreueh lagèe batèe? Nyoe jamaah rahimakumullah. Oleh karenanya dalam surah Ar-Ra'du dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Afaman ya'lamu annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Innama yatazakkaru ulul albab." Geutanyong lé Allah, "Peue kah meunurot droeneuh sama ureuëng nyang cok pelajaran di Al-Quran dengan ureuëng nyang buta?" Jadi perbandingan ureuëng mengamalkan Al-Quran dengan ureuëng buta, sama apa han? Meunyoe tatanyong bak geutanyoe, mandum tapeugah hana sama. "Innama yatazakkaru ulul albab." Hanya saja ureuëng-ureuëng nyang na utak, nyang tem teumike, nyang na akai mengambil pelajaran dari Al-Quranul Karim. Nyang kah ureuëng nyang cok pelajaran dari Al-Quran? "Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal mitsaq." Nyang phon ureuëng-ureuëng nyang memenuhi perjanjian dengan Allah dan hana merusak perjanjian. Jamaah rahimakumullah, kembali taulang bahwa banmandum ureuëng nyang lahé u muka bumoe Allah, watée mantong di alam ruh, ka berjanji dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, watée Allah geutanyong, "Alastu bi rabbikum?" Peue kah ka mengaku lôn Tuhan kah, geutanyong Allah? Bak roh-roh geutanyoe, bak bandum, bak nyawöng geutanyoe. Watée gohlom geupeutang ngon tuboh. Ka lheueh lé Allah, banmandum manusia ka jijaweueb, "Qalu bala syahidna." Lôn akui droe Tuhan lôn. Peue kah uroe nyoe geutanyoe nyang mantong udeb, nyang lahé dari rahim ureuëng Islam? Peue kah syedara geutanyoe nyang ka maté awai? Peue kah nyang jeuet keu kafé? Banmandum ka lheueh meujanji dengan Allah, "Alastu bi rabbikum." Lôn mengakui droe Tuhan lôn. Watée lheueh nyan tapeugah perjanjian dengan Allah, Allah takdirkan lahé u muka bumoe. Alhamdulillah, geutanyoe lahé dari rahim-rahim ureuëng Islam. Tameuucab lam dua keulimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nyoe nyang ka tapeugah perjanjian nyoe, jamaah rahimakumullah, merupakan mitsaqan ghalidha. Perjanjian yang kuat ataupun ikatan yang suci. "Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal mitsaq." Wajib penuhi perjanjian dengan Allah dan hana merusak perjanjian. Peue perjanjian yang harus kita penuhi adalah taat kepada Allah dan taat kepada Rasulullah. Jadi, meunyoe nyoe nyang dilakukan oleh umat Islam, Al-Quran merupakan salah saboh rukun iman. Dan hana dibuktikan dengan amal perbuatan, berarti nyan ka jelas ureuëng-ureuëng nyang beurani, ureuëng-ureuëng nyang bantah tungang, ureuëng-ureuëng nyang taki Tuhan. Jadi, bék peugah jujur that. Uroe nyoe ramé nyang mengaku, "Lôn jujur that, hana kuraki kah, hana kucok dakah." I rumoh na peugah kan lakoe lôn béreh that, i peurumoh lôn béreh that, aneuk lôn béreh that, hana mengganggu gob sagai. Abah di luwa sikula, aneuk lôn duek i rumoh, lôn meutuho hana ija. Teuma kureueng bacut teumayang that. Padum na ceulaka manusia berdasar menyatakan bahwa hana teumayang nyan kureueng bacut. Nyan ka abéh ceulaka ureuëng. Jadi uroe nyoe jamaah rahimakumullah, lôn peugah keu kaum mak nyang muda keu ayah berbahagia, meunyoe jameun nyoe watée cut-cut lôn nyang meunyoe woe sikula duek i rumoh hana jipeutuho nyan meutuwah that. Tapi uroe nyoe leubeh bahaya. Nyoe na aneuk droe, leubeh woe sikula i rumoh lam kama hana teubi keu ureuëng droe. Meunyoe na nyoe saboh, peue nyang peureulée na? Main game na tinoe, main judi na tinoe, trok bak filem kong na tinoe. Tapi keu dah beres. Tapreh-preh teuka radikal di agam. Rawan droe ka lagée jameun. Maka di, yang pertama tugas ureuëng yang beriman kepada Al-Quran, "Alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna mitsaq." Meunyoe nyan hana dilakukan, "Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun." Wahai ureuëng-ureuëng nyang beriman, pakon gata tapeugah-peugah mantong tapi hana tabuktikan dengan amal perbuatan, sungguh kebencian paling rayeuk di sisi Allah adalah ureuëng-ureuëng nyang raya ôk, ureuëng nyang peugah-peugah mantong tapi hana dipeubuet dengan amal perbuatan. Nyoe kebencian nyang paling rayeuk di Allah Subhanahu wa Taala. Padahai geutanyoe tameudoa dalam tabé dalam salat ataupun luwa salat. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdub, kon jalan ureuëng nyang Allah benci. Tapi uroe nyoe ulôn tateupeue jalan ureuëng-ureuëng nyang geubenci oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh adalah peugah-peugah mantong, tapi hana peubuet. Yang pertama, alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal mitsaq. Yang kedua, Ureuëng nyang beriman kepada Al-Quranul Karim dan mengambil pelajaran dari Al-Quran, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala." Ureuëng-ureuëng yang menghubungkan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk dihubungkan, yaitu hubungan silaturahmi, hubungan ukhuwah Islamiyah, nyan keuh nyang tapeugah salah saboh bunoe. Ureuëng nyang bertakwa kepada Allah, wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Hanjeuet beungéh, hanjeuet beuci, hanjeuet dendam, dan mudah memaafkan orang lain. Bék mita-mita cungkrek, bék cuma mencari kesalahan orang lain, bék menzalimi orang lain. Jadi, jamaah rahimakumullah, dalam saboh riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geusampaikan kepada geutanyoe-geutanyoe nyang beramal. Nyoe nyang hana amal, nyang hana peugah. Nyoe nyang na beramal. Pada saat Rasulullah geutanyong bak sahabat, "Ya sahabat, nyang deuh ureuëng nyang bangkrut di yaumil qiyamah?" Nyoe pertanyaan Rasulullah, bangkrut, ka rugoe. Meunyoe rugoe, meunyoe ureuëng meungkat hana laba, nyan rugoe. Tapi meunyoe bangkrut, ureuëng meungkat habéh geupakai. Bangkrut. Geujaweueb lé sahabat, "Ya Rasulullah, sesungguh jih ureuëng nyang bangkrut adalah ureuëng lagée kamoe nyoe nyang hana harta dan hana dinar, hana péng." Tapi geupeugah Rasulullah kon meunan. Pakriban cit ureuëng nyang bangkrut, geupeugah Rasulullah, "Innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamah," sesungguh jih nyang bangkrut di antara umat lôn di yaumil qiyamah adalah ureuëng-ureuëng nyang bi shalatin wa siyamin wa zakatin. Ureuëng-ureuëng nyang keumbali di yaumil qiyamah na pahala salat, berarti na seumayang watée donya. Nyang hana seumayang hana peugah, hana pakai. Nyang na puasa, nyang na boh zakeuet. Di ureuëng nyoe na lhée boh amalan nyan. Ayati, tapi di ureuëng nyoe, qad syatama haza. Watée donya pun gadôh keurapa gob droe teupeu. Gadôh kheun keu gob, gadôh mencela orang lain, gadôh menghina orang lain, meunyoe ka duek hana bah laén. Pép-pép po nyoe hana paih, po jéh hana paih, po jéh hana paih, teupulang meunoe, teupulang meudeh. Qad syatama haza. Nyang keudua, wa qadhafa haza. Qadhaf. Ureuëng-ureuëng nyang menuduh orang lain berzina dengan tanpa saksi dan bukti. Nyoe hati-hati kepada gata bandum. Qadhaf, menuduh orang berzina tanpa saksi dan bukti. Nyan teumasok jinoe ka dipeutamong dalam kanun jinayat. Qadhaf juga akan mendapat uqubat. Jadi, meunyoe kira-kira hana jeulaih, ban takalon gob jak dua, memang salah, kon muhrim geutanyoe jak. Nyan geutanyoe ka peugah-peugah, wéh ka jak beurhak geutanyoe. Hati-hati. Na gob cit meunoe, nyang pane, ka meunoe, ka meudeh, ka menuduh berzina, hati-hati. Nyan nyang menyebabkan ureuëng bangkrut. Dan lôn peugah bacut kepada gata banmandum nyoe, karena ramé ureuëng tuha nyang hadir, suami istri. Qadhaf, dalam pembahasan fikih dalam keluarga yang namanya disebut li'an. Menuduh. Jadi, mah cakap lôn peugah, nyoe meukaji hati-hati, na lakoe tudoh inong berzina atau berselingkuh, ataupun ureuëng inong tudoh lakoe berzina, hana saksi, hana bukti. Tabe karu bah nyan. Pakriban penyelesaian jih? Ureuëng gampông keuchik ureuëng tuha hanjeuet teumpat aja. Walaupun ka diatur 18 boh item nyang boleh diselesaikan oleh lembaga adat, tanyoe hana mampu peuteumpat. Pat cit peuteumpat keudeh bak peungadilan. Trok u peungadilan nyan, lakoe binoe dipeuduek dua. Nyoe bagian qadhaf nyang namanya li'an. Meunyoe ureuëng inong nyang tudoh lakoe, tapeugah ureuëng agam nyang tudoh inong berzina, tapi hana saksi, hana bukti, trok keudeh dalam proses, inti jih hakim pun dipeugah, dan ureuëng agam bersumpah. Ureuëng agam bersumpah, "Ya hakim yang mulia, demi Allah lôn bersumpah bahwa nyang lôn tudoh nyoe ureuëng inong lôn berzina beutôi." Peue keuh payah meusumpah. Nyang keulimong, di ureuëng agam bersumpah, "Apabila nyang lôn tudoh nyoe hana beutôi, laknat Allah ateueh lôn." Nyan proses di pengadilan, qadhaf, li'an. Kemudian sebaliknya ureuëng inong, peue geuyue? Ya hakim nyang mulia, demi Allah, lôn beusumpah nyang geuduh lakoe lôn nyan lôn hana lôn peubuet. Peue keuh pih meusumpah. Apabila nyang lôn meusumpah nyoe hana beutôi, laknat Allah ateueh lôn. Nyan keuh ureueng inong. Karena bukan hana saksi, ada bukti. Kemudian apa yang dilakukan hakim? Pisah. Talak bain. Talak abéh. Bèk teungoh teuteunèe lakèe woe lom. Hati-hati. Jadi yang kedua, yang menyebabkan ureueng Islam nyoe bangkrut di yaumil qiyamah, qadhaf, wa qadhafa hadza. Yang keulhèe, wa akala mala hadza. Ureueng-ureueng nyang beribadah, ureueng Islam nyoe, tapi di donya pih na geupajoh harta gob nyang tidak berhak. Peukah mengambil harta orang lain dengan mencuri? Peukah nyang cok-cok tanoh gob? Nyang geupeugah lé Rasulullah, "La'anallah man ghayyara manaral ardi." Geulaknat lé Allah ureueng nyang cok tanoh gob secara zalim. Peukah dengan bentuk riba, ataupun teumatok salah saboh nyang paleng brat dalam masalah mawaris. Na ureueng chik meuninggai, iputa buti, iputa buti, adoe beuteumé di bank beuleue. Nyoe hati-hati, memakan harta orang lain yang tidak berhak. Nyan bagian dari ureueng nyang bangkrut. Nyang keupeuet, wa safaka dama hadza. Ureueng nyang poh gob, nyang geng-geng na peue-peue bacut teupông lé teupeu gob. Ngon kèe bèk, péh-péh dada ureueng teupeu, kali teungoh letak gob. Memukul orang lain. Yang kelima, wa daraba hadza. Ureueng nyang menumpahkan darah ataupun membunuh orang lain. Limong boh hal nyoe meunyo na dilakukan salah saboh ataupun meulimong oleh ureueng tanyoe, di yaumil akhirah ureueng nyang geutanyoe korbankan. Geutanyoe ureueng peubuet, gob nyang korban. Geutanyoe na pahala puasa, na pahala salat, na pahala zakat. Di ureueng jih cit hana amalan sapeue. Tapi geutanyoe zalimi seulama di donya. Geutanyoe keuneuk atoe teupot, geutanyoe cela atoe teupot, geutanyoe tudoh, geutanyoe pajoh harta. Geutanyoe poh dan geutanyoe bunoh, di yaumil akhirah, ubena pahala geutanyoe geujok ureueng nyan. Lé geujok pahala geutanyoe kabeh ka hana lé. Di ureueng nyan ka na pahala geutanyoe mantong na tinggai desya jih. Ka dum na pahala geutanyoe ka geujok keu jih, geutanyoe lé pahala jih goh teb lam mantong na desya. Desya jih geujok keupada geutanyoe. Pahala hana lé, desya jih geujok pulang bak geutanyoe dan teumpat geutanyoe dalam neuraka Jahannam. Nyoe keuh ureueng nyang bangkrut di yaumil akhirah. Oleh karenanya, jamaah rahimakumullah, ureueng berpedoman kepada Al-Quran, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala, wa yakhsyauna rabbahum," hana takot kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana takot keu jin, hana takot keu burung, hana macam-macam. Tapi geutanyoe biasa jih meunyo teungoh teumakot, baru tamah iman. Kadang-kadang teumakot na hikmah jih. Lôn kalau watèe konflik, masjid datang bunoe. Karena bukan takot keu dapat beudundra. Berarti meunyo teumakot keu meutamah iman. Jadi memang seakan-akan dalam lakèe bak Allah konflik. Nyan na konflik keu. Nyan kalau lôn peugah watèe konflik, dia teuingat dak teuh likot bacut. Watèe goh konflik uroe jih, bacut tahu lagèe nyoe. Kan di thèe cerita jameun. Indrapuri, Montatik, Teulimbung, tiep thôn hana nyang hana meutat. Meunyo jak nonton bola, nyan padang baru beudôh. Cukôp geng-geng awaknyan. Kemudian na lom ureueng nyang jeuet meukeunong gob. Na nyang jeuet ureueng boh keu gob. Na ureueng jeuet meuteuhé gob. Watèe konflik ka deuho tadu. Berarti ka takot. Watèe konflik ka deuh preman, apa preman tadi? Oleh meunyo ureueng jeuet meukeunong gob nyoe berkaitan masalah tauhid. Masalah akidah. Maka dia ureueng nyoe kita dapat teh lom. Meunyo na ureueng jeuet meukeunong gob, watèe jak teuntera, watèe konflik nyan, dia geupeutreun dua puluh moto, meusaboh hana beco mandum, hana cit. Nyang jeuet meukeunong gob dia kena dapat. Ndak deuho tan tu. Maka dia hana peupatéh, hana. Hana artinya. Makanya kembali geupeugah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim." Nyoe yuzakkihim nyoe peusuci até manusia. Bèk na keyakinan kepada tahyul, khurafat dan hal-hal syirik. Jadi tugas kita manusia kedua yang beriman kepada Al-Quran, "Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yakhsyauna rabbahum." takut kepada Tuhan. Wa yakhafuna su'al hisab, dan takut pada hisab yang buruk di yaumil akhirah. Nyoe jamaah rahimakumullah. Pakon tapeugah meunan, uroe nyoe tapeukureueng mantong. Yang jelas dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geujelaskan, sikhèk-khèk teulimong-limong azeub neuraka Jahannam adalah teutông bak tapak utak aju. Nyoe neubayangkan, teutông bak tapak utak aju nyan paleng leumoh azab neuraka Jahannam. Uroe nyoe bèk tapeukèk nyan, tapeukureueng bacut teuk. Tapeukureueng lé taboh meter. Nyoe nyang meungkat 24 jeuem, watèe bang hana jak seumayang, ladè bang meungkat uroe teupeu. Taboh lé nyoe uroe dudoe teungoh hana geuazeub lé Allah. Geupeugah keudè taboh lam padang mahsyar, pih meungkat-meungkat mantong keunan beukreh. Neubayang lé awak droe, ubé nyoe rumoh beliau keunan mandum. Kingkeung ha. Nyang hana geuazeub. Nyoe meunyoe inoe awak na Gojek, kita kata peugah, awak Grab, Gojek, RBT macam tu. Sibuk tarék penumpang teupeu. Hana meuteumé seumayang, hana meuteumé nyan, meuteumé jih sibuk meucapai tapi. Uroe dudoe teungoh hana geutamong lam neuraka. Lam anoe tu'um nyan geujok honda saboh, meucoba belak nyan mantong geujok. Nyan beukai teungoh maté. Jadi nyan padahai bunoe nyang leumoh teutông tapak utak aju. Jadi jamaah rahimakumullah, makanya wa yakhsyauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Nyoe lôn peugah contoh bacut ayat-ayat Allah. Jadi geutanyoe ho tabra. Nyoe lôn peugah nyang mangat tapike lé geutanyoe. Geutanyoe biasa na ureueng peulahra manok, na ureueng peulahra iték. Tapi rata-rata manusia akan geucok peurangui manok. Neupike lé ureueng toh göt manok ngon iték. Meunyoe takalon peurangui, göt iték. Tabandeng ngon manok. Nyang peurtama, lôn peugah contoh perbandingan. Meunyoe manok, nyang peurtama hana tertib. Maka jih geutanyoe lé beuyôh manok kadang-kadang hana tertib lagèe manok. Na kalon manok watèe woe teuraweueng, na nyang antri. Mandum beureumpah-reumpah. Pajoh peue na antri mandum beureumpah-reumpah. Tapi meunyoe iték, na kalon iték woe blang. Bèk jak mubanja berarti bateueng. Ya inong teukureueng boh ikeue, nyaga di kota boh ngon ikeue meukuék bacut. Ija rata bacut. Nyan meunyoe taba peutang geutanyoe keu iték kiban, ban keu lé iték inong bèk rab-rab, bèk rab-rab, bèk rab-rab. Itu iték agam, teugok sam, teugok sam, teugok sam. Papan that. Nyan meunyoe ka tapeugah nyan cit habéh dikhem tu, habéh galak. Nyan nyang pertama, jadi berbeda perilaku. Yang kedua, nyang hana göt bak manok pun, embong bacut. Jadi maka jih geukheun basa Aceh, di manok taboh itôh boh, rata lam boh koh meuseurapa. Di bunyi itôh boh teuribèh hana thèe lom lingka. Jadi geutanyoe ka na peurangui manok. Buet tiga keu buet. Nyan ôk meusaboh geumbong. Gobnyan keu kèe, keu nyang nyoe kèe, keu nyang jéh macam-macam. Mandum gobnyan. Kèe lah nyang gak that. Geupeubuet tiga bacut. Nyoe peurangui manok, taboh itôh boh rata lam boh toh meuseurapa. Di bunyi di itôh boh teuribèh hana ithèe lom lingka. Maka jih lagèe lôn peugah bak likot, maka jih peurangui manok, akhé jih geutanyoe lagèe peurangui tupèe. Watèe dipot angén badèe, tupèe culok ulèe lam gu u, meunan dipiôh angén badèe, kheun tupèe bunoe kèe geugob bau. Mandum raya ôk. Nyan nyang keudua berbeda. Nyang keulhèe, beda manok deungon iték adalah ureueng nyang cok peurangui manok, manok etika junub mantong hana manoe, meunyoe na tayamum ngon abèe, takalon nyoe. Nè manoe, manoe tiep, manoe? Hana, meunyoe nè breuet-breuet lé abèe tayamum. Tapi di iték meunan beungoh plueng di tanoh. Laju manoe junub. Jadi leubeh glé. Maka jih peurangui berbeda, toh cok peurangui manok, toh cok peurangui iték. Walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusala wa yakhsyauna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Kemudian ureueng nyang beriman kepada Al-Quran, wa aqamas shalah, mendirikan salat. Nyoe jamaah rahimakumullah. Mendirikan salat. Makanya nyoe dalam kesempatan puasa lôn ulang kembali. Jadi bèk lé geutanyoe tabé-tabé tapeukawén salat dengan puasa. Salat perintah tersendiri fi waqtiha. Tersendiri perintah. Selama ureueng ka baligh mukallaf wajib puasa. Apa wajib salat setiap hari lima waktu. Puasa perintahnya di bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan nyoe kepada geutanyoe banmandum teupeu kesempatan meningkatkan amal ibadah, kan mulai salat. Bukan kesempatan mulai ibadah. Nyoe dua talah tapi. Meunan beureukat hantom deuh meujih, hantom deuh meulatah mulai malam phon, kareuna mantong na gapah pi meugang baroe nyan mandum na seumayang. Meunyoe malam phon mandum na. Meunan lheueh limong ka mulai. Ndak dua tangga dahulu. Hana urutan jih. Peurintah salat keudroe, peurintah puasa keudroe. Jadi bèk lé takheun, peue puasa-puasa mantong nyang hana seumayang. Makajih ureueng tanyoe nyoe pike ureueng awam hana ijak beuet, hana ikot kajian. Salat itu kewajiban karena puasa. Meunyo hana teuseumayang, hana sah puasa. Jadi karena ipeukawen, meunan abéh watèe uroe raya, puasa abéh, seumayang ka lheueh. Nyoe keujadian. Dan sabe-sabe tiep thon, nyoe kali nyoe teumasok hana brat. Cuma lam minggu phon uroe nyan, nyan na maté-maté lampu PLN. Nyan rata teungoh lôn baca bak Facebook, bak macam-macam, teumasok bak ureueng, gadoh teumeunak PLN Yahudi paléh, PLN kafé, awak PLN hana adab, hana agama, asai ka puasa ka maté lampu. Tapi watèe hu lampu lagèe nyoe, watèe tarawèh bunoe, nyan ureueng bak keudè peumaté lampu iduek uroe teuma. Maka cukup kurang ajar. Watèe maté lampu iduek na PLN, watèe udép lampu peumaté lampu iduek. Rata nyan meuteumanyang nyan, nam dan jaga lalu ke lalu arawé. Nyan bak keudè pura-pura hana meunyum teupeu lé. Geutem duek lam peumaté lampu, duek meutah-meutah, meutah-meutah kupi ureueng hana ibri, hana meukat. Hom meutah-meutah teunang keudroe. Nyan kadang-kadang itu wang tadi, tadi, roro that. Hana ibri leubeh gaul. Wa aqamus shalah. Jadi ureueng nyang beriman kepada Al-Quran mendirikan salat. Nyang paling pokok. Kemudian, "Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah." Ureueng nyang beriman kepada Al-Quran bèk kri. Maka dia bunoe peugah ureueng bertakwa, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Berinfak dalam kondisi lapang ataupun sempit, kaya ataupun senang, susah ataupun miskin. Tapi bak ayat nyoe ureueng beriman kepada Al-Quran, berinfak dari sebagian rezeki yang diberi oleh Allah dalam terang-terangan ataupun sembunyi-sembunyi. Sirra wa alaniyah, sir, sirri, sirri nyan meutoh-meutoh, meutah-meutah kata nyoe. Wa alaniyah i'lan, geuumumkan geuberita. Jadi, teumasok meunyo tahubungkan deungon pernikahan, pernikahan pun nyan na iklan, iklanun nikah, umumkan pernikahan. Nikah siri hana lam agama. Jadi, nyoe hana meunan, siri nyan sir, geuéh meutoh-meutoh. Meunyo iklan diumumkan. Jadi, makajih meunyo tahubungkan deungon pernikahan sendiri pun, yang pertama dari jak meulakée, oleh bak nikah ka wajéb na saksi. Oleh pakriban, aulim walau bisyatin. Buatlah walimah walaupun teuneuk aneuk kaméng. Tujuan peue? Iklanun nikah, nikah diumumkan. Jadi hana nikah siri. Nyoe peugah lé kamoe ka lheueh nikah, nikah siri. Pakriban nikah siri meutoh-meutoh? Ataupun im-im, sementara jak kabul harôh meutu. Nyoe nikah siri. Jadi, infak sirra wa alaniyah, meutoh-meutoh ataupun terang-terangan. Jadi, keikhlasan kon diatur deungon leumah bagoe. Keikhlasan itu di hati. Jadi, kon berarti meunyo leumah bagoe, nyan berarti hana ikhlas keu nyan. Ukuran ikhlas bak masing-masing. Jadi, makajih teumasok bak kamoe di Masjid Abu Dapuri, baru padum malam nyang ka lheueh. Nyan teumasok keliru cit ureueng. Jadi, geujak peuduek na péng gri, saboh plastik geuikat. Na ôn 1000, na ôn 500, péng gri mandum, peue kah geujok keu malée, geupeuduek di céléng. Abah tacok droe kon pikiran nyoe teudeukah keu masjid, buat tahu tinggai. Pikiran droe nyoe. Kakak orang nyoe dah keubah lam kantô dah. Karena geupeuduek di céléng. Nyoe peue teudeukah peue kon. Akhé jih dah peuduek lam kantô. Hana jelas. Padahai meunyoe peureulèe ka peugah ureueng nyoe teudeukah lôn. Adapun geucalok lam céléng ureueng bacut. Teuneuk-neuk saboh plastik. Hai jeuet cit, walaupun nyan jeuet teutap péng, itu mantong. Tapi nyang maksud tapeugah jamaah rahimakumullah, kualitas sedekah ataupun infak nyang geuyue bri, nyoe teubri bagian Abu Said. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kamu belum menggapai kebajikan yang sempurna, sigohlom geutanyoe tajok di jalan Allah nyang geutanyoe weueh, nyang geutanyoe sayang. Jadi, meuhabéh ka igoe, peureulèe urusan lagèe nyoe, pemberdayaan masyarakat, pemberdayaan remaja, pemberdayaan anak-anak, tapeugah masjid, macam-macam untuk kebutuhan. "In tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum." Tulonglah agama Allah, Allah akan tulông nyoe. Jadi, geuyue nyang gét-gét. Kon meunyo na leubeh. Maka jih lôn peugah, nyoe mah cakap meunyo na saleb, mudah-mudahan na saleb. Jadi lôn teuingat meunoe, kan peungalaman ka tabi. Nyan meunyo roh masa-masa kampanye atau puasa, ataupun thôn baru, nyan imsakiah kalender meusipreung, hana tuan tipèe. Tapi watèe ka na dewan, meuheuet lôn tiôn kalender bak masjid meupeuduek, nyoe kalender DPRK Aceh Besar, uroe nyoe hana. Tiot lakèe hana, meunyoe beureukat tacalon sipreuk duek, insatiah sipreuk duek. Abang ka jeuet meutinggai dah. Nyoe kan rakèe peubentang galah barangkali, nyoe barang teumpat lagèe paléng. Roh-roh that. Mudah deuh tan tu. Maka jih lôn peugah kadang-kadang di awak nyoe pih roh kadang. Oh, takheun ka takheun jih. Nyang meunang kan, nyang meunang meukeujôh, nyang teulo keudeh lam roh. Jadi nyoe jamaah rahimakumullah, berinfak. Kenapa dengan berinfak ada tujuan tertentu di balik itu? Ikhlaskan saja. Wa aqamus shalah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Kemudian ureuëng yang beriman kepada Al-Quran adalah wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah. Meunyoe bunoe wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas, bèk beungèh-beungèh, bèk benci, bèk dendam, mudah memaafkan orang lain. Bak ayat nyoe geupeugah lé Allah, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, mampu membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyoe ureuëng yang beriman kepada Al-Quran. Jadi jaga emosi, jaga ego. Jadi maksud lôn peugah nyang mangat kepada kita, pakriban wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, membalas kejahatan dengan kebaikan. Jadi bèk lé geutanyoe takheun, meunyoe gèt teuga bak gob, 10 gèt bak lôn, teuga brôk bak gob, 10 gèt brôk bak lôn, nyan hanjeuet ureuëng Islam. Jadi nyang gèt teuga gèt bak gob, 10 gèt bak lôn, teuga brôk bak gob, meuteuga gèt hanjeuet brôk. Nyoe jamaah rahimakumullah. Oh, dan dua bunoe nyang keudua saboh tu. Alif, walladzina yasiluna ma amarallahu, walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Ureuëng-ureuëng yang beriman kepada Al-Quran, ureuëng nyan tapi sabar untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Kon sabar karena amah namoh, tapi sabar karena Allah. Sabar mengharap ridha Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe nyoe nyang mandum dilakukan oleh geutanyoe ureuëng yang beriman kepada Al-Quran, ulaika lahum uqbad dar. Ureuëng-ureuëng nyan mereka itu di yaumil akhirah akan geujok teumpat nyang paleng gèt oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kepada bunoe jamaah rahimakumullah, wa ati'ullaha wa rasulah la'allakum turhamun. Dalam surah An-Nisa 60 ureuëng dijelaskan oleh Allah, wa may yuti'illaha wa rasulah fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyina wa siddiqina wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tibarang katoe nyang taat kepada Allah, tibarang katoe nyang taat kepada Rasulullah akan geupeuduek oleh Allah bersama ureuëng nyang geubri nikmat oleh Allah. Mereka adalah para nabi, para siddiqin, para syuhada, wa shalihin. Ureuëng-ureuëng nyan keuh kaum keurabat teuma geutanyoe nyang paleng gèt di yaumil akhirah. Nyan teumasok harapan Allah yang Allah sebutkan dalam ayat, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Wahai jiwa yang tenang, wahai nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan penuh keridhaan, dengan penuh kepuasan dan kebahagiaan. Fadkhuli fi ibadi, katamong dalam jamaah hamba lôn geupeugah lé Allah, wadkhuli jannati, dan tamong dalam syurga lôn, kata Allah. Demikian jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan yang disampaikan malam nyoe, karena nyoe na acara lom bertayang aneuk miet dan bergerak tahu tengok. Demikian lôn tuan sampaikan, mulai mudah-mudahan jika ibrah dan mauizah kepada geutanyoe banmandum. Dan yang terakhir, kita lagi biasa lôn peugah, nyoe meunyoe matam leubeh boh makin, meunyoe maten leubeh tira, meunyoe keueung leubeh campli, meunyoe bati hana ba peugah haba, meunyoe reuhang ka teuntèe leubeh bak reu, meunyoe tabeue lagèe ie raya, meunyoe meuhong ka teuntèe leubeh kunyét, meunyoe peungét apui ka raya. Lôn pangkée ubé teuga grak, lôn hayak ubé ék lôn hila, lôn teuôn ubé kheun talam, lôn gulam ubé kheun raga. Neupot boh neutinggai karang, atawa neucok bungkôh neupulang, bèk toh linggang ulôn neugita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad, kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك رءوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين، آمين يا رب العالمين. بالله التوفيق والهداية. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.